Aywa, kulci. Mazal taɣuri tlli. Aywa, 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 kulci. Mrḥba i ayt dar-nneɣ. Jmafur, a nfjjij. Ara fusa. Ara, kulci. S ɣur-cnn riɣ ad as-slaɣ, ar awen-ttiniɣ brrkat, mrḥba bikum. Ɣiklli s a bdda ittini gma-tun Cawcaw, ɣiklli s a bdda ittini s tɣarast-ns, ugdud-nneɣ iɛzzan, kullu ma d daɣ did-neɣ ɣid immaqqarn, ma d did-neɣ iḥaḍrn, ɣ ayt dar-nneɣ kullutn, ɣiklli s a bdda ittini Cawcaw. Irgazen timɣarin, iferxan tifrxin, ifqiren tifqirin, ma imẓẓiyn, ma imqurn, ma iɣzifn, ma igzuln, ma iḍin, ma izdidn, ma iqurn, ma ilgwan, ma ixḍrn, ma imelluln. Brrkat kullu daɣ i ayt dar-nneɣ, rad didun nfjjij ɣassa, ar awen-ttiniɣ brrkat, mrḥba bikun. Inna-ak lmɣarba, الله يعمرها دار. Illa gigneɣ bnadem itkellx. Yan iḍr-d ɣ ddruj, iftu-d ar uḍbib. Itḥyaz-d yat lpumada. Inna-as: hak lpumada, ar sis tdhant ɣilli ɣ tt-icci. Zik ṣṣbaḥ ar zik ṣṣbaḥ ar sis itdhan ɣ wan ddruj. Acku ɣinna ɣ tt-icca. Ma bnadem igellin s liḥtiramat-inu i lmexzen-nneɣ, ya umexzni, icca-d imekli kmi ya lejwan. Iffuɣ tejlu-yas lmuqaṭaɛa. Ibayen-as nit yan bu lkurrisa uknari. Inna-as: zid qeddam i lmuqaṭaɛa. Ɣwan ar d as-timl acki xalṣt. Ar da tjurru bu uknari ntta ur a itbiddal dar lmuqaṭaɛa. Imma d inna-ak, illa ma ur itnurẓum nit ar riyal tabla s bezziz. Yan yuzn tamment i wis Fransa. Ira ad as-isker tilifun, is yumẓ tamment. Wala inna ur issexṣer lflus g wudnin. Ikcem s tilibutik iluḥ-n 60 riyal. Yamẓ nnmra i wis Fransa, inna-nni i wis gzz. Inna-as-d i wis: zeɛma tumẓ tbla tessexṣart a ibba tilifun. Gzz. Tebbi direct a ibba, abba ra ur ṭṭwalt. Ixṣaẓ-d walli inna-n umeddakel-ns: is ma teskart? Yallah nṣṣu d uṭubis. Inna-as: uhu ya, max ur ntabaɛ s tazzla tcid-aɣ-d 60 tiyyan. Inna-as ɣwanaw: is ma teskart? Yallah ntabaɛ taksi tcid-aɣ-d 80 tiyyan. Tazzla ur ten-id-yaɣ. Ixṣaẓ-d yan ira fell-a itfurm, inna: is ma teskart? Iɣ ur trit nnmra kan tbayen ɣ lpurṭabl dar kra, sker dialyse 31. Dièse 31, ay gan dialyse 31, inna-as: uhu, tḥlilat 44 ara d-skreɣ. Ixṣaẓ-d inna-ak الله يعمرها دار ɣiklli bedda. Tazzanin lli ad awen-yajj Ṛebbi tarwa-nnun, nniɣ-d ad nurri dar tmɣarin-ad nit. Timɣarin-ad ar kunt-ṭṭuṣṣuɣ. Lweqt-nna daɣ tḥessam s liḍrab lli n tmubilin. Wa ya kunt-sɣaddaɣ baṭaṭa s ugudi. Uṣṣala n liḍrab ar iskar baṭaṭa 280, iga da tfi. Nekkni ɣ dar-nneɣ a tura zun ntgga baṭaṭa i tfi. Ar ntgga tifi baṭaṭa. Ar ncetta tifi nferreq baṭaṭa. Ismecka iskar iga da nit lbanan. Imma d lliɣ ɣiklli s awen-nniɣ hati timɣarin-ad ur a ntenti ma s a itɛjabent ɣ lferḥ, ur a ttẓallant. Tanna mutnit ma tattẓalt, nna-ak a xayta ijja, ad sxṣreɣ 4000 lmakyaj s uɣerraf waman, ar tent-smun ar d-gint 13 tkenna rebɛa. Imma hati ussan-ad akk ntta hati tḥin-awen daɣ ya warbaḥ. Ma fad aɣ tmaɣent tmɣarin, lbucunat lli iqerɛin lmunaḍa. Kra ar itli s الأب, kra الأخت, kra الأم, kra الأخ. Yan ɣ dar-nneɣ yufa-ten kullu. Yufa الأخ, yaf الأب, yaf الأخت. Iliḥ-as الأم. Ikka lliɣ irmi ṣṣbaḥ-an ismun kraḍ lbucunat, imun d immi-s ifla-asent-in ɣ luzin. Inna-as: ha الأم, awi-as-tt fati i lurdinatur. Immi-s adda imun ifla-asent-in ɣ ammas n luzin. Ixṣaẓ-d ɣiklli s awen-nniɣ inna-ak yan ntta, mɛa taɛrabt-nneɣ الله يعمرها دار, aggiz ur skreɣ ɣiklli tsker yat tra tnna yat taɛrabt. Issen Samira taǧart-inu. Irẓem-as urgaz-ns. Tra ad as-tiṭ-nna s taɛrabt. Tenna-as: عرفتي سميرة جارتي، حليها راجلها. Irẓem-as taḥanut ay gan حليها راجلها. Ixṣaẓ-d wa talli zrin x tama-ya uɣrab, ixlu-d uɣrab-an. Ɛlayn ad fell-as ixlu. Tra tnna yat yaḍni: mik ad fell-a ixlu uɣrab? Tenna-as: دزت أحتي حدا واحد الحيط، شوية ما يتسطى عليا. Zeɛma fell-a ixla ay gan itseṭṭa ɛliya. Imma inna-ak ad lliɣ ɣiklli s awen-nniɣ الله يعمرها دار, inna-ak yan ikcem s yat lqehwa ira ifḍer. Inna-as userbay: ma trit? Inna-as: fiz lkas n lqehwa uḥlib d yan snat krwaṣat. Isers-as-d userbay lkas n lqehwa uḥlib, snat krwaṣat. Yasi krwaṣa lli zwarn isker-asn ɣ lkas-ha, isseḍla-tt-in. Lliɣ t-id-yul tfel-as lkas ixwa. Iɣer-nni daɣ userbay, inna-as: ar zad-aɣ ya lkas n lqehwa uḥlib, tẓert krwaṣa d yaḍni ma ra tsu. Acku xtan swa ya lkas, ay ẓriɣ xtan yaḍni ma ra tsu. S ɣur-cnn iɣ ra sul nzayd ar awen-ttiniɣ, Allah ar d-nberrek. Yan beḥra isgadda yan. Ibrmṭ isgadda-t, ira-t icɛl, ur das tlla lbrikit. S iɣ d izri yan bu nnɛnaɛ icɛl ya ukaẓa. Inna-as ar as tcɛlɣ ifast. Ɣar bḥra ukan icɛl ɣ walla lejwan lli s iɣ nn iẓra lbulis. Yamẓ-nn takaẓa ifa lejwan i buliqqam-t. Ackin d lbulis bidden fell-as, nnan-as ara ɣaylli tbrmt acku ẓran-t. Inna-asen a ur brmɣ walu. Nnan-as ara ɣaylli tbrmt. Inna-asen a waddi walu, takaẓa ka. Nnan-as manza ɣaylli tbrmt? Inna-as a waddi hati iwi-t bu nnɛnaɛ. Ftun tabɛan bu nnɛnaɛ, afn-t inin ha lfsṭ, ha lfsṭ. Ibuqq igellin ur issma ukan ad ibbi. Izda lejwan-an ibuqq aylliɣ ur iswa tasalt, ixṣṣa ad ẓrt wal yan ntta iskar utusṭup. Ṭamubil nna d ibidden. Yagi, ṭamubil nna d ibidden, ar iskar utusṭup, ṭamubil nna d ibidden. Yagi, issud iẓr-t yan, inna-as aya, kiyyi ar tskart utusṭup, tagit ad tssudut. Inna-as uhu, nekki riɣ ad ṣugeɣ. Ad as tflt ṭamubil, balak tg tin s ra tg. Ukan ɣikelli s nniɣ, nɣimi dima ɣ ammas n nnukat, nɣ inna ak yan ṭṭalb a isseɣran i imḥḍarn, iɣ iggul bnadm, sul ur trart, iɣ ak inna uḥeqq Ṛebbi abla lbaffa yan, ṣafi lbaffa yan. Inna ak uḥeqq Ṛebbi abla lbaba yan, lbaba yan. Awa jjin-t imḥḍarn ar lliɣ ẓẓun-t, ftun srs, sduqqrn srs. Nnan-as i tgamt-nni taɣwanna igguln ad ur tram, inna-as ih. Nnan-as uḥeqq Ṛebbi ar daɣ tflt xnct uggurn. Inna-asen zaydat, ha-tt-in ɣ ugens anasi ad tetti. Kecmen-as-tt id as-in, ibidd ɣ imi n lbab lliɣ rad ffuɣen, inna-asen uḥeqq Ṛebbi ur tt-id-tḥim. Lmuhim, ha-tt-in wala inna as-tt-id-tḥim, ur as-tt-id-tḥim. Ixṣṣa ad tẓrt tamɣart iɣ tra lḥemmam ar teḥya lm letnin. Ar ntegga takut tlata, tg lḥenna lɛerba, twaɛd lḥemmam lexmis. Ya tfeqqirt ɣ darnɣ tra lḥemmam, tenna-ak ya Ṛebbi a nn afeɣ lḥemmam ixwa. Tekcem-n tamẓ tasḍuli-nni-ns, tekcem s lbit izwarn, tskr ɣikad ur as ibayn ḥetta yan, tefreḥ. Tlawa tfeqqirt lliɣ lḥemmam: giɣ weḥd-i, giɣ weḥd-i, aywa, giɣ weḥd-i, giɣ weḥd-i. Tekcem s lbit tis snat, tskr daɣ ɣikad, ɣikad, tefreḥ. Taywa tlawa daɣ: giɣ weḥd-i, aha, giɣ weḥd-i, aha, giɣ weḥd-i, aha, giɣ weḥd-i, aha. Tekcem s lbit tis kraḍt. Dar waman lli rɣanin, tskr ɣikad ur as ibayn ḥetta yan, tefreḥ. D umnid ffuɣen-d ɣ willi. Ssemman willi ur ɛdilnin. Ɣar ẓrat-n tfeqqirt-nna wakk, wakk uglx-tt-in. Ili ḥaz ma s ad tesɛud ur tga s tazzla, tluhu: tuɣ-n taṣabunt, tuɣ-n taṣabunt, tuɣ-n taṣabunt, tuɣ-n taṣabunt. Srcnin akk ṣṣbeḥ Ṛebbi kullukn a willi tunin taṣabunt. Ar awen-ttiniɣ berrkat bahra, bahra, merḥba bikn. Ɣikelli s nttini i ugdud-nneɣ dayman, dayman ar as-nttini berrkat s wawal amaziɣ. Ɣikelli s nniɣ rad daɣ nurri dima ɣ ammas n tmseḍsatin-nneɣ. Inna-ak ur a ntɛjjab ay aytma. Kunni ad ma s-t ibla Ṛebbi, illa ma ibla Ṛebbi ntta s tbergig. Imma d lli yat tilifizyu darnɣ Allah iɛemmer dar ussan-a, tserreḥ-aɣ kra n lbaramij. Illa darnɣ yan lbernamaj, yan lɛadad n tagmat taysmaɣ. Ɣwalli mu ism Willi Jlanin. Illa ma mulaḥ iwi-t sn 40 ɛam. Farq lwert. Ran-d iwi-t sn iksasen kullu 50 mitriyan. Ra nurri inna-ak illa ma ibla Ṛebbi s ɣaylli mu ttinin timqqit xtan. Yan iruḥ-d iswa, isduqqer s tgemmi-ns, nawa dars lbab n tgemmi ar d-itnurẓum s berra. Terẓem-as ultma-s, yut-tt-id s umerriq, ammaq, inna-as nadi tekkit-nni s tnegis, inna-ak is netta d as-irẓmen. Inna-ak illa ma igan ameɛgaz, yan s imeɛgazen. Ifla-asen-d ibbwasen ya uɣyul, a ken-iɛezzu Ṛebbi, mmaɣen fell-as. Lkmen-it, lkmen deg-is dar lmexzen. Ar ten-isaqsa lqaḍi ɣ lɛegz-nsen. Manik a iga lɛegz-nnek? Inna-as ɣwan a weddi nekki ɣilad iɣ terɣa tacemɛt an ur as-tt-ssexsiɣ. Ur agi-d-ittilin as timmattin as-tt-ssexsiɣ. Inna i gma-s yaḍni, act a k-iniɣ lɛegz-nnek? Inna-as act kiyinit a ṛṛays. Ur gis ma yetmattayen. Act kiyinit a ṛṛays, ha lɛegz-inu iḍar ɛawin dadda. Srcnin ar awen-ttiniɣ fell-awen afulki, fell-awen lehna, ɣikelli ttiniɣ i gma-tneɣ ɣ ammas n lferḥ-nneɣ, srcnin bahra.